Selama perjalanan kami harap Anda untuk menjaga barang bawaan Anda. Jika ada yang dapat kami lakukan untuk menambah kenyamanan Anda, mohon jangan ragu untuk menghubungi awak kaping kami. Sekali lagi, kami ucapkan terima kasih atas pilihan dan kepercayaan Anda melakukan perjalanan bersama kami. Kami berharap Anda dapat menikmati perjalanan dan layanan kami dari Juragan 99 Trans Jawa.